Namimuna na ba kamo pagsunod na eskwelahan? Ako, Teacher Sarah, ang iyong bago nga magturot do ha kindergarten. As shiny at akong ngaran. Maaram na ba kamo iyo kompleto nga ngaran? Yan na nga adlaw, gusto ko mabaroan ang iyong mga ngaran. Andam na ba kamo magpakilala? Maupay kung sugad. Tana, og di ako niliya na para makilala naton ang kada tagsa. Yan na, may ada ako ipapabati ha iyo nga kanta. Gusto ba niyo mabatian? Maupay kung sugad. Pamating ka mo maupay, kay niyan, makanta gihang ko mo gamit ang iyong mga ngaran. Ako'y Teacher Sarah, ako'y Teacher Sarah, ani ako, kumusta kamuyan na, maupay man, ako'y Teacher Sarah, ani ako, kumusta kamuyan na, maupay man, ako'y Teacher Sarah, ani ako, kumusta kamuyan na, maupay man. Yan na, kay nabatian na ninyo ang akong kanta, dungan na kita nga makanta. Ang iyo liwat ngaran, iyo gagamiton ha kanta. Andam na? Maupay kung sugad. Ako'y Teacher Sarah, ani ako, kumusta kamuyan na, maupay man, ako'y Teacher Sarah, ani ako, kumusta kamuyan na, maupay man, ako'y Teacher Sarah, ani ako, kumusta kamuyan na, maupay man. Nariyagan ba niyo ang kanta? Maupay kung sugad. Ano ato ang imong ngaran? Wow! Mahusay man ang imong ngaran. Yan na, maghihimo kita name ID. Karuyag ba niyo? Maupay kung sugad. Kaupod ang ginhatag nga iyong module, may ada nga na papel nga iyo susuratan hit iyong ngaran. Among gihap ito, hit iyo gagamiton para hanin ID nga aton hihimuon. Maaram na ba kamo magsurat hit iyong ngaran? Maupay kung sugad. Kung dili pa niyo kaya magsurat hit iyong ngaran, pwede ka mo magpabulig kan iyo mama, papa, ate, o kuya. Okay? Okay! Itiyo kinahanglanon ang damon para han iyo name ID, in cardboard o karton, yarn o higot, gunting, glue, mga Crayola, ngan kung ano pa nga may ada ka mga da, nga pwede magamit hit pagpahusay hit iyo ID, sugalit mga botones o mga beads. Oops! Pahinumdumhan paggamithan gunting. Upaya ang pagkapunhan gunting, siguraduha nga ang matarong nga partehan gunting, inharayo ha imo o dili makakasamad ha imo. Kung dili pa kaya maggunting, pwede aning magpabulig kan mama,
Maupay kun sugad. Itiyo siyahan nga bubuhaton, magsusurat ng ngaran ha papel nga may linyahin asul, ngan pula, nga aada kaupudhan modul. Pagkatapos, guguntingon haligid. Pahinumdum. Paghinay paggamit han gunting. Kung tapos na maggunting, ipadukot ha karton gamit ang glue para maging madikon ang imong ID. Pagkatapos maipadukot, buhui maduha ha ito nga dapit. Uutrohon ko, pwede magpabulig kan mama, papa, ate, nan kuya, kung dili pa kaya. Pagkatapos mabuhuan, pwede na niyo puluran o padukutan hing mga pampahusay hit iyo ID. Pagkatapos mabutangan hin arte-arte ang imo name ID, pwede mo inibutangan hinhigot ang mga buho nga imo ginbuho kanina. Uda na lang ang higot, depende ha ang imo gusto nga kahilaba. Nakasunod ba kamo ang aton ginbuhat? Maupay kun sugad. Yan na, may ada na iyo ID nga iyo ngaran it nakasurat. Sugad hini. Sige daw, iyakan hin usa-usa ang mga letra ha imo ngaran. Makarit. Ihapa daw liwat kung tira ka letra ang aad ha imo ngaran. Makarit. Naruyagan ba niyo ang aton ginbuhat yan ha? Maupay kun sugad. Iyakan daw utro ang imo ngaran. Makarit. Yan na, pwede mo na maisurat yung imo ngaran ha papel gamit ang imo name ID nga sulitan. Karuyan pa ba niyo maghimo in disenyo ha iyo ngaran? Okay, sige kay ari pa yung usa nga aton burohaton. Maghihimo kita in design o disenyo han aton ngaran. Andam na kamo mamati kung ginaanuliwat ang paghimo hini? Maupay kun sugad. Andamaan aton mga kinahanglanon nga gamit. Ang papel na may surat na han imo ngaran nga nakaupod gihapan module, gunting, papel nga may iba-iba nga kolor, ngan glue. Siyahan nga bubuhaton. Magamit naman hing gunting. Oops! Pahinumdum naman han paggamit han gunting. Upaya ang pagkaput han gunting. Siguraduha nga ang matarong nga parte han imo gunting inharayo ha imo o diri makakasamad ha imo. Kung diri pa kayo maggunting, anong adto? Tama! Mapabulig laanay kan mama, papa, kuya, o ate. Sige, tigang na kita. Siyahan, gunting-guntingan hinggunti ang mga papel na may iba-iba na kulor. Ilatag hin maupay ang papel nga may suratan imo ngaran halamisa ngan gamit ang glue. Ipadupot ang imo gunting-gunting nga di kolor nga papel hasulodhan mga letra. Subaya ang linyahan mga letra han imo ngaran utog mapuno ngan pamaraha ini. Sadan! Kung mahuman mo na ini, may ada ka na name design o disenyo han imo ngaran. Naruyagan ba niyo ang aton ginbuhat yan ha? Maupay kung sugad.
Iton imo bangaran kanan panlalaki o panbabayi? Iton akon ngaran kanan panbabayi, kay ako in babayi. Kung ikaw in lalaki, ang imo ngaran kanan panlalaki. Sakto ba? Oo, sakto. Didaha iyo balay, hirahin o baba hit mga lalaki. Makarit, hi papa, hi tatay, hi kuya, hi tito, ngan hi lolo. Hira in mga lalaki. Itira ba mga ngaran kanan panlalaki? Maupay kun sugad. Hirain no manliwat it mga babae nga kahaiyo balay. Oo, hi mama, hi nanay, hi ate, hi tita, ngan hi lola. Hirain mga babayi. Iton ira ba mga ngaran kanan pang babayi? Maupay kun sugad. Hapaypay o pahina 26, haiyo module, may ada ka mo, buruhaton nga ibubutang, hasakto nga kolong han chart, han lalaki, ngan an babayi. Pero, mga ladawan it iyo pamilya, it imo gagamiton. Mamimili kahing mga ladawan, nira papa, mama, nganan imo mga kabugtuan. Guguntingon mo, ngan ipapadukot mo, hasakto nga kolong, parahan mga lalaki, ngan an mga babayi. Sugad kan imo papa, kay hiyaman lalaki, ipapadukot hiya, hakolong han lalaki. Hiimo mama, hay mani mo ipapadukot. Tama, hakolong han mga babayi. Kaya ba ito niyo buhaton kaburuhaton? Maupay kun sugad. Pahinumdum naman ni teacher habang gamit han gunting. Paghinay ang gunting, nga diri ka mo masamad. Ipahirayo ha imo lawas, an matais o matarong nga parte han gunting. Yan na, maghihimo kita hit puppet. Huna-hunaa nga iton puppet, ikaw iton. Kung ikaw in lalaki, i-disenyo ang puppet in kanan lalaki. Kung ikaw naman in babayi, i-disenyo liwat ang puppet in kanan babayi. Naintindihan? Maupay kung sugad. Sige, adi ang bubuhaton han paghimuhan puppet. Siyahan, magbubunding anay hinpormahin tao gamit ang cardboard o bisan ano nga matiga ngan madakmol nga papel. Haingo pagbuntinghan pormahan tao, pormahahin kanan lalaki kung lalaki ka. Pormahan naman hin kanan babayi kung ikaw in babayi. Katapos pagbuntinghan porma, ibutang na ang imo detalye ha porma ngan pwede nimo kuluran para magmahusay ang imo puppet. Kaya mo ba ito buhaton? Maupay kung sugad. Kung diri mo pa kaya, ayaw ka baraka. Kaya kung di ka magpabulikan na iyo mama, papa, ate, o kuya. Sige daw, ano adto ang imo nahibaruan niya na? Pinaagyan na aton mga gibuhat? Tama, nga kita may ngaran. Iyakan daw utro ang imo kompleto nga ngaran?
makarit. Maaram ka niya na, hindi mo ngaran. Nahibaruliwat ka mo yan na, ang iyo kinatawo. Kung kamo in lalaki o babayi. Kung kamo in lalaki, ang iyo ngaran kanan panlalaki. Kung kamo liwat in babayi, ang iyo ngaran kanan panbabayi. Malipayin ba ka mo yan na, nga may ada ka mo na hibaruan? Maupay kung sugad. Tapos na kita han aton leksyon yan ang adlaw. Pahinumdom ni teacher. San o ka mo lumakat nga dahan iyo gitrabahuan na lamisa? Siguraduhan niyo nga nanipid ka mo han iyo mga gamit o sarang. Dapat malimpyo na ang lugar nga iyo gitrabahuan san o niyo bayaan. Ngan syempre, katapos niyo panipig ang iyo mga gamit, ayaw naman kang alimot, paghunaw, para iwas kagaw. Ako otro hi Teacher Sarah, ngan ini Antak TV, tatagtakloban para hanwaray nun ng kabataan. Pagkirigta kita otro. Bye-bye! Nandamngan pagbunyog na leksyon o kaliawan at TV bantayan. Duro dilaing nga pag-aratman dapat TV.